Recevez ce présent, ce doux bouquet de rimes. 16 modestes vers d'une terza rima, dans l'espoir d'exalter nos sentiments intimes. Sous le soleil ardent d'un merveilleux climat, une mystique voix m'encourage et m'inspire au bord de l'Atlantique, où ma muse arrima. Profondément la nuit, je pense et je soupire. Mon cœur est empressé sur les rivages d'or. Sereine est la forêt, pure l'air que je respire. Enivré par le vent qui jamais ne s'endort, le pin majestueux ravive sa parure au rythme des saisons dans le plus beau décor. Sur la plage, la vague écumante rassure en caressant le sable aux portes de l'hiver. Ensemble, nous rêvons sous un toit de verdure et le ciel radieux d'amour est recouvert. Le radeau de ma vie ancre ma solitude dans l'océan d'un rêve exaltant et profond. Naufragé dans ce monde aux abîmes sans fond, je vogue dans le vent de la béatitude. Dans mon île déserte, éloignée de tout bruit, je peux revivre enfin l'éternelle romance des flots harmonieux de la douce espérance, et pour mon avenir, j'en recueille le fruit. Replié sur moi-même, errant sur cette terre, je ne vois pas venir le miracle des cieux. L'amour cache l'oubli, triste, silencieux, au milieu des humains, je suis un solitaire. J'offrirai la tendresse à mon cœur d'écrivain et le plus beau poème à ma plume fertile, la plus fidèle amie accrochée à mon île. C'est toujours toi, ma muse, au message divin. Elle est de l'océan, la flamme et l'étincelle, le miroir de la lune et du soleil ardent, vibrant du nord au sud, de l'est à l'occident, la vague nous inspire, elle nous ensorcelle. Fille de l'infini depuis l'éternité, elle arrive en chantant, se roule et se déroule, va ronger le rocher, s'enivrer dans la houle, déferler sur la plage avec sérénité. Pareille à de la neige, elle engendre l'écume qui volera partout à la merci du vent. Le temps d'une marée et d'un amour fervent, elle enlace le sable imprégné par la brume. Des profondeurs venues en son dernier soupir, la vague de la mer raconte des histoires de marins disparus, de bateaux de victoire, où se mêle au doux rêve un triste souvenir. Où se mêle au doux rêve un triste souvenir. Avec toi, je voudrais faire un joli voyage
sur une île déserte aux multiples couleurs, bercée par une vague et le parfum des fleurs, sous le soleil d'azur enflammant le rivage. Ensemble, nous aurons notre amour en partage et le temps de donner un sens à nos valeurs, espérant oublier nos terrestres malheurs, vibrant à l'unisson d'une existence sage. Nos vrais et seuls amis, ce seront les oiseaux, chanteurs de nos ciels bleus, charmeurs de nos roseaux, pour nous redonner vie en toute quiétude. Quand l'heure du départ sonnera pour toujours, unis par le destin, bravant la solitude, nous partirons à deux vers de nouveaux séjours. Ta côte de lumière aux très vives couleurs, jeune Californie avec ta planche à voile, fleuron de l'Atlantique ancré sous une étoile. Ô toi, tranche sur mer, ô toi, cité des fleurs. Sur le sable doré de tes immenses plages, le bronzage et le bain des nombreux vacanciers se font sous le soleil lors des séjours princiers et par la qualité des eaux de tes rivages. Ta vibrante forêt de pins et chênes verts, long ruban de fraîcheur près des dunes mystiques, avec ton parc floral de massifs féeriques et tes chars flamboyants de pétales couverts. Conche de la terrière, éclatante grière, pavillon de l'onis, marais, casse, roseaux, le feu de mille fleurs, le chant de mille oiseaux et ton phare le soir, tournant dans la lumière. Ton arrière-pays, ton golfe des Pictons et tous les trésors de l'histoire vendéenne. Superbe station, pilote européenne, bercée par l'océan heureux, nous t'exaltons. Ancré sur le rocher, caressé par l'écume, le phare ami du vent s'élance dans le ciel. Son pouvoir est sacré, divin, providentiel. C'est un ange gardien au cœur plein d'amertume. Au coucher du soleil, sa lanterne s'allume. Son faisceau, son miroir, par l'éclair indiciel, informe le marin dans le feu torrentiel qu'il faut garder espoir, même au plus fort de la brume. Le bateau continue, arrimant son transport. Guidé par la lumière, il trouvera le port. Le capitaine prie, il va sauver son âme. Quand soufflera la brise, un air sentimental, le guetteur fait de roc ranimera la flamme pour inonder la mer d'un éclat de cristal. L'odeur des pins de ta forêt, le sable d'or de ton rivage, sous le soleil ton paysage garde l'aspect doux. Guilleret, merle, pigeon, chardonneret exalteront dans ton ramage. L'odeur des pins de ta forêt, le sable d'or de ton rivage. Quand le printemps réapparaît, toi, ma grière, amour de plage, océan bleu d'une sauvage, irrésistible est ton attrait. L'odeur des pins de ta forêt.
sublime il apparaît, le tendre souvenir, où le passé revit de son profond silence. Unique est sa lumière éclairant l'avenir. Va-t-il vaincre le temps dans sa folle espérance, en oubliant parfois que le parfait bonheur ne pourra revenir qu'avec un peu de chance? Il guide la mémoire en rêvant de douceur, redonne à notre vie une optimiste image, sans perdre le pouvoir d'enflammer notre cœur. Les plus beaux souvenirs voguent sur un nuage. Au rythme d'une vague, ils vont en solitaire sur l'océan route où croisait Magellan. Et le port Olonna va leur donner l'élan pour pouvoir naviguer autour de notre terre. Ensemble, ils vogueront vers d'autres continents pour le sommet des mers sous un ciel antarctique. Des rivages de France à ceux du Pacifique, les skippers rêveront dans les vents dominants. Pendant plus de 3 mois, loin des tracas du monde, entraînés par Éole et son divin moteur, sans même un seul missile au pouvoir destructeur, sur la liquide plaine, ils vibreront sur l'onde. À leur voilure ancrée pour leur bel idéal, heureux de respecter les lois de la nature, vivant intensément la plus noble aventure, le soleil les enivre au coucher boréal. Il n'avait pour lien qu'un pauvre ami de chaîne sur le bateau sans âme où mugissait le vent. Un très vieux négrier, triste cercueil vivant qui les déracinait de leur terre africaine. Dans la plus sombre horreur de la folie humaine, leur bourreau sans pitié dès le soleil levant, pour pouvoir effectuer leur travail dépravant, déversait leur rancœur de colère et de haine. Pour des profits honteux, maudits et défendus, tout comme du bétail, les noirs étaient vendus pour servir aux colons de martyrs et d'esclaves. Ne pouvant s'accrocher aux plus petits remords, perdus dans l'océan, pareils à des épaves, ils imploraient le ciel pour mieux vaincre la mort. La terre est en furie, et sous la vague tremble, et son ras de marée, en bon tragédien, transforme en champ de mort l'océan Indien. Devant tant de malheurs, le désastre rassemble. Un vaste élan d'amour est né soudainement, serein et fraternel, solidaire est le monde. Les humains ont trouvé la même longueur d'onde pour pouvoir supporter l'horrible événement. Il est temps d'implanter sous la céleste voûte un système efficace annonçant le danger, le fougueux tremblement qui va tout ravager, le tsunami cruel que chaque homme redoute. Puisse un souffle de paix divin, providentiel, mettre un terme aux conflits, séismes inutiles, réservant la richesse à des fins plus subtiles, pour ne pas provoquer la colère du ciel. Vous, les grands dirigeants, assez de bavardages. Vos cataclysmes fous, on peut les éviter. Les sous-marins, les chars, il faut les limiter. Pour plus d'humanité, cessez vos gaspillages.
la vague qui se lance à l'assaut du rivage, venant de l'infini, d'un abysse marin, prodigue sa caresse, active son burin, pour façonner la côte et son rocher sauvage. Amoureuse du vent qui chante à l'unisson, elle inonde nos cœurs d'une joie aquatique. Le peintre est inspiré par la couleur tonique. L'artiste y trouvera la profondeur du son. Déferlante excitée, ou vive vaguelette, les flots ont réveillé leur instinct conquérant. En partant au galop, tout en vociférant, ils vont faire valser la frêle goélette. Nul ne peut arrêter l'éternel mouvement d'une houle en furie écumante et sereine, dominant l'océan comme une souveraine, jaillissant de partout, fidèle à son serment. Plaine bleue, exaltée au coucher de la lune, reflète en ton miroir qu'en naîtra le soleil, la lumière d'un jour qui n'a pas son pareil, pour enflammer la mer jusqu'au pied de la dune.